Биһиги Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит Ийэ сылын көрсө элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттаата Парасковья Татаринова салгыыр. Таатта улууһугар 538 элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баара биллэр. Олортон биирдэстэригэр Дедюкиннар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Республикабытыгар биллэриллибит Ийэ сылын көрсө алта оҕоҕо күн сирин көрдөрбүт Екатерина Денисовнаны эҕэрдэлиир соруктаахпыт. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Максим, улахан уол, онус кылаас, онтон Ренат иккис уол алтыс кылаас, онтон Трофим үһүс уол бэһис кылаас, төрдүс уол Кеша, күн туллуктара старший группа, уонна Денис эмиэ күн туллуктара средний группа, уонна хаамай кырабыт бу Антон Алтайдаахпыт. Папабыт РЭС-кэ электромонтердуур. Билигин былаана перед Новым годом барыта обход, ол иһин Мэҥэ линиятыгар барбыта. Чэрэ Трофим, ийэҕин билиһиннэр эрэ, кини хайдаҕый? Сарсыардаҥҥыттан киһэҥҥэ үлэлээн тахсар уонна наһаа үчүгдүк астыыр. Ийэҕитигэр тугу көмөлөһөөччүгүтүй? Иһит сууйабыт, муоста сууйааччыбыт, дьиэ хомуйабыт, мас киллэрэбит, баанньык оттобут. Ренат, ийэ сылыгар ийэҕэр тугу баҕараҕыный? Таҥас сууйарыгар автомат массыынаны баҕарабын. Максим ийэлэргэ барыларыгар тугу баҕарыан этэй? Оҕолоро төрүт ыалдьыбатыннар уонна үөрэхтэригэр кыһаллыннар, оччоҕо ийэлэр үөрүөхтэрэ. Екатерина алта уол оҕо ийэтэ буоларын быһыытынан саамай барҕа баҕа санаан тугуй? Уолаттарбар отон үөрэхтээх, үлэһит буолалларыгар баҕарабын. Инникилэригэр аҕа буолан дьиэлэрин-уоттарын, оҕолорун-урууларын эппиэтинэстээх иитэр-аһатар дьон буоллунар диэммин. Максим ыра санаата туолан, күн күбэй ийэлэр куруук үөрэ сырыттыннар. Оттон Ренат баҕа санаата бу кэлэр ийэ сылыгар хайаан да туолан, дьиэлэригэр толору хааччыллыы оҥоһуллан, автомат стиральнай массыына үлэлиэ диэн эрэнэбит. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.